Pantunin, Mat. Apa? Oh ya. Oh, iya. Bentar, bentar. Kasih tahu. Kasih tahu. Makan bihun di banjir kanal. Cakep. Dapat berkat lauknya semur. Cakep. Selamat ulang tahun Bang Renal, semoga sehat dan panjang umur. Buah mangga matengnya gelantungan. Cakep. Dimakan manis rasanya. Cakep. Bang Renal gantengnya nggak ketulungan. Cakep. Lanjut. Berkah dunia dan akhirat. Amin.